Malam ini kita akan mau bikin untuk batuk tenggorokan yang sangat belendir membandel, kita memerlukan jahe. Nah, biar tenggorokan kita lega, insya Allah cepat sembuh. Dan ada kencur. Nah, segini aja kencurnya. Nah, kita akan tambahkan madu 2 saset 1000, jadi 2000 madunya. Madu. Nah, kita akan pakai minum haluskan supaya merebusnya lebih meresap. Ayo kita akan meredam dulu. Oke. Nah, setelah kita hancurkan di perodan, kita pakai air sekitar segelas belimbing. Nah, kita akan tuang dulu. Nah, kita merebusnya, ampasnya nggak usah dibuang supaya sari-sarinya ikut semua. Kan nggak usah disaring dulu, nanti kalau sudah direbus baru kita saring. Kita akan rebus dulu. Nah, setelah itu setelah ampasnya, rebus sama ampasnya, setelah itu kita akan saring. Kita akan saring dulu. Baru disaring, telah direbus 2 kurang sedikit lah. Nah, cukup segini aja. Dan kita akan tambahkan menambahkan madu lebah original. Madu lebah original. Ini buat obat sakit tenggorokan yang lendirnya nggak susah-susah hilang, biar tenggorokan lega. Mau bikin obat alami di rumah, pakai 2 saset. 1 saset harganya 1000, pakai 2 saset 2000, modal 3000. Modal 3000 sembuh tenggorokan. Obat alami. Pakai kencur, jahe, madu. Bisa diganti dengan madu TJ, tapi ini cukup enak. Minum sampai 2 hari, insya Allah sembuh. Jangan lupa di share. Nah, semoga ilmunya bermanfaat. Insya Allah cepat sembuh. Jangan lupa diaduk, jangan ditambahi gula. Kalau tambahi gula, ini bukan obat tapi tambah enak. Bisa adanya. Tada. Malam ini sudah jadi. Rasanya enak banget. Ini anak kecil suka juga. Minuman jahe kencur madu sudah selesai.